Hello friends, welcome back my YouTube channel, Uccho Bence Vlog guys. Te ecche video bo olode ekkere benne mai suru olo. Te ikkine olode agonge mui iye pejari hai. Te pejari hai hitte agong tomare ikke degem. ते फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हो, ये एक फिशरी है ना, ये तो आप देख सकते हो, यहाँ पे मोटर रखा है और ये जो भी पानी है यहाँ पे सब बाहर में इधर भी जा रहा है, पाइप से अंदर, उधर भी निकल रहा है। और हम अभी यहाँ पे जितना भी मछली है सब पकड़ के और ये अंदर में रखेंगे, ठीक है? पिले, हम कहते हैं पिले। Pile bidire tho puribo de friends. Te senotte pejari o parani ikkine ole haja puribo. Porotte aro mor gabur gora friends, gabur. Tenga lagonde, tenga ingile nei. Senotte gabur gora ecchonge aro mui ecche. Ei so, indiyo pejari agon, indiyo agon. Somosto pejari, jigun mone oi sigun mach available, hobar moto nei. Tomare video maddhomane ja hiju dege parong, goda degem friends. Video bo dojjo duri sei tele obode bana tumi. Hone iskulot jotte bhai? Oh, dole lega sigichche de. Te friends, ingille mui ham gotte gotte degor ober mo sulun bahut hi lamba ho giya mera bal. Hoyek dine te hai parim. Ekkine ole somosto pejari tham gorong holli. Te ecche te hina hoide video banangotte ai. Te prai olungi 4-5 din. Ene video banei no thangarong. Te ecche te video banangor. Video bo. Te song seyo hakke malikko ego, malikko loi ekka tomare je porisoy guri didi mui malikko loi. Te friends, ikkine olode finally malikko ecche, tomare ekka guri porisoy guri didong. Hoito do je sini paro obe. Te ta iyot mui hamot ecchong. Te iye, ibe ole amar malikko. Te ibe do ecche je sugoriyot aro majo so agonde nai? Raga majo so agon, sigun undi thumboi di ai. Oh. Sigun ekkan jaga thongor, te igu ibet ar nuo majo so pelem di ai. Oh. Te iye, ikke majo so beji pare para oyon de ayo? Oyon. Te hi hi maj agon? Grass carp agon, raga maj agon, igun apatoto di jat oyon de. Ar romi sigun ekkana hoyek din ragek. Oh. Oh. Tor do balukko agon pejari o. Te uo do bor bor maj dekkong, e uguredi iyot. E sigun iye, ranga maj ar bijer maj song diye. Oh, te iyot olode bor bor majchun agon de ayo. Oh. Thik age. Te friends, ibe olode malikko. Te judio ba tomar judi pejari tele malene majo so do ikke bohut okto oyon, no to? Lakh lakh. Lakh lakh majo so agon. Te judio ba tomar itto jo hudummur, tomaro ba pejari tele contact guri pariba, te comment gurineyo mere je hoi pariba. Majo so lagile jidu odo jat te bare degoi o. CADC bidiredi ai. Out of CADC o ja. O, out of CADC o barede jai bile, te tumi comment gurineyo hoi pariba. Te contact number bo yo friends, ei ye siyottun legine legi tare call guri pariba. Te ekkine ole ami hamot busy thebong. Ja pare do degem, no paile do nei friends. Te ikke ole uyo amar odar loi, hina hoide, tar loi iye dar loi ham gora porotte. Iye iyot. Te ini ekka enne guri bile pekkaniyo hurede puribo, hajede puribo, jini iye age sini. Pejari bo ole do guri thona ai, clean gurinei. Enjan oi na noi, o? Thik age, thik age. Te ikke ole amar ham gorana soru, friends. Te friends, ikkine olode ek gong guri lung. Ei so thengani goda madi pidi sagol loi. Ikke bile sa hana goi, friends, sa. Ikke ole thengani do puribo, aramse te sa ha puribo goi di. Iye iyottun do puribo de pejari bottun. Belano delli aste guri. Ei. Iyottun noney. Oi hubo. Ei se bini bat. No hem. No hem be. Accha obo. Te friends, ikkine olode sa hana sa. Sot age sabo. Malikkoyo hari. Te iyot bini bat ready guri agon. Te mui no hem. Te ibe ole malikko mokko. Iyan thik age do? Mora lage video on kora nai. Sa hotte bai. Sa hotte bai. Laga laga, ha. Te hana hana. Majinya. Aramse. Ah, sot age. Sot age, o? Undi aro. Iyan ole tara goran ai. Malikko goran, friends. Te indi mui olode sa hangor. Sot age bile. Iye degotte. Indi ole dene bange pejari, ole pejari. Tumi iju majo so judi lagile iju order guriba de friends, majo so 1000 noi, 2000 noi, tumi mone hole lago order di pariba. Hintu tobe Durbangottun judi 1000, 2000, 3-4 hajar sengeri order gorile kaje hosto oi oi, haron gari loi neja pore. Siyen ole tumi lagile bile toma adamot hudukko pejari agon bekkune temmang guri arai. Te hina hoide hudukko totele hudukko on, te sigun hina hoide tumi collect guri arai sengeri sara di pariba ye tumi. Te bana judi 1000, 2000 loi judi ui Durbangot iye ole yo lab no oi oi. Te friends, ikkine olode hamottun sotti oi ai, pejari bo sugeye, maj docche, guri majchun bekkun. Undi pejari irit deyoi, te ikke ole jangor loi. Te odeyo ejer, aramse guri jelloi. Te gorot lungile goi dega obongoi. Te friends, gorot lungilang ai, bhat tat hei ai, ikkine ole rest gorongotte. Te malikko ek madan hina hoide, maj jaji de, majo no anong, bhat jacche, bhato no anong, te direct ecchongoi. Te bhat tat helungi, ikkine ole aramse rest gorana, rest guri arai te aro jemoi de ai friends. Te friends, ikkine olode hina hoide hamot ecchong, hamot ei ai balokkon olo je ham gorongotte. Iye, iyen je dego tumi pejari bo, iyen goda sapta ditte. Ubot ekko pipe age, ecche pipe loi dijone iye edaloi dora docche gurinei nejette. O, ekke sa madi dola goda. Indi pejari bo burinei thanda gurinei ham guritte, aramse gurinei. Hello, Hola Tubon. Kela Tubon. Ar Hola Tubon. Ekkene kajel sal soliye jabo. Kajel sal soliye jabo. Te friends, ikkine olode hamottun sotti olung. Te belano dubtegoi. Belan dubinei oi. Te ikkine sotti oye. Te maj nejangor, maj don. Te ikke ole gorot jana, te aro hille benne ejana ai. Te friends, finally ret olo, te amar ole ikke bhat hana, te ami hiloi hiloi bhat her, tomare ekka guri degang, hakkon se thago friends. Ebe ole mo bhat oibo, ejo bhat no long, ubot bhat agon. Te mo ugure hina hoide bhat tar, aramse gurinei. Te iyen ole friends hudu sak, te iyen olode sugor era friends, te iben olode huro era, te iyen olode mach friends, te iyen ole ucche mach, iben o ucche mach, te aramse guri. Te iyot aro boda age na hijeni hi? Boda, majo boda fry gocchonge. Aramse gurinei. Aramse guri friends, aramse guri friends, dinner bo oi jalloi. Senotte sen hobatte se mui. Te friends, video bo helle sej guri dino arong, video bo ecche sej guri dongor. Te video bo henjan pela, video bo mone goro te tomattun gom lagibo, gom pele like, share, comment goro friends. Ebong mo channel o jodi tomar unsubscribe gocche tale friends, mo channel o ekkena doye gurine subscribe guri di dile egre dulo friends. Te je hina hoide tumi majo so ekkene available majo so agon tar, te tumi majo so lagile tumi contact guri pariba. Te adamot do group tan, group-ot hina hoide tumi share guri do. Te hina hoide jara jara hina hoide iye gore video bo san, te tarayo hina hoide majo so hoito contact guri paribek. Te hina hoide siyen hobatte tomare je number bo do first-e di dong, te siyottun hina hoide screen-anottun iye sei sai legi lagai tare contact golle obo friends. Te majo sogun hi dor, hugun hodok, hi anye majo so agon, tumi sini goda detail hina hoide tattun pijo guri pariba friends. Te video bo ittur hone oi sej guri dilung friends. Next dega obong friends, nuo vlog-koi. Bye bye. Bekkun gom theyo friends.